This program is proudly sponsored by Royalty. Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, ka vaka tale kina vei kemuni na ragone ni dau vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki. Sa i koya na Dua na Bilo ena veitokoni nei Royalty. Ia, da sa curuma mai na veikoro, na kena italanoa, na veivanua eso, na veivakatorocaketaki. Ia nikua, dua tani vakalailai na kauti keda mai kina na dua na turaga rogo na noda Viti. Vakabauta e levu vei keda na gauna oqo se da vakataroga sa tu i vei. Tamata ena rairai vinaka meda na qai, meda na taroga sara mada se o cei mada o Mano Rasigatale. Ni bula vinaka sara. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Bula. Sa bula, e. A rawa ni vakamacalataki kemuni mada, a vakabibi, keimami oqo, keimami se qai tubu cake tiko ga mai, keimami sa dau vakamuri kemuni tiko mai, e? E tiko eso na itaba ni gone era se qai wale tiko ga oqo, a vakabauta eso se ra raica vakacaca toka. Ni vakamacalataki kemuni mada vei ira era sema tu mai na gauna oqo. Sa vinaka. Niu vakamacalataki au ena bau kila na bau balavu toka, e. Sa na sega meu vakalelekataka. Au a cakacaka tu i liu na Fiji Times. Ena lekaleka ni tabana vakaviti. Walu na yabaki. Me yacova na gauna ratou sa qai kauti au kina o ratou mai na Pacific Harbour Development Corporation, ratou mai vakacakacakataki au eke. Bau dua toka na italanoa levu. Vakabibi ni da cakacaka tu ga mai Suva, dua tu ga na tabana ni cakacaka. Keda sa 2000 na dola dua na yabaki. Sa mai qai lave cake 10,000 na dola dua na yabaki. Dua na motoka, dua na vale air condition, dua na villa, swimming pool, ka tu caka. A sa bau dua na itukutuku rogo levu. Gauna ya. Sa qai yabaki 30 ga vaka. Sa dina. Ia, meu vakalelekataka ga na gauna au sa lako mai kina. Vaqo na kena itekivu. Au toka vaqo na gauna se cici tiko kina dua na noqu ilawalawa dau vakatasosoneca na Dance Theatre of Fiji. Sa vukiti vuravura. Gauna sa mani dua ra gole mai ira na kena dau ni kabani qo, na Pacific Harbour Hotel, a sega ni dola oti kina. Ratou vinakata me vakatasoso mada kina. Sa mo vakatasoso sara vata ratou qilala. Au kila ga keda ga da vinakata ga meda vakaitavi. Oti ga vaqo. Ke mataka ni siga tarava, siga Moniti, na siga Vakarauwai ya. Siga Moniti. Qiri au yani o Matt Wilson. Rairai ni kila beka na turaga. Keitou na kabani ni PR i liu. Na se tiko na Club Hotel e cake. Veibasai vata na Fiji Times. Au vinakata me dou rogoci vinaka. Ratou na kabani na Pacific Harbour Development Limited, ratou vinakata meu sa lai cakacaka kina. A? Meu lai cakacaka kina. E dua ka levu. Eda biuta mai na Fiji Times na ilalakai, na qai lako mai vaqo, a dua ka vou. Ratou qai tukuna vei au na isau, na kena isau. A bau dredre tale na kuria na uluda. Io, ka dina. Soli wale tu na motoka, soli wale na vila, soli wale na ka kece. Kena isau me tiko 10,000 dua na yabaki. A bau dua na isau levu ya. Gauna ya. Oi, sa vinaka. Ratou vinakata meu baca mai qo, meu sa lai sota tu mai kina Pacific Harbour. Vinaka. Ratou qai vukataki au mai na Nausori Airport, na vanua ni helicopter. Au vata na qolo ni vale. Qolo ni vale gauna ya, se qai vula vitu kina, mate ni luvei keirau. Keirau vuka mai Wavoki, Wavoki. Tou sa vasara qo vei koya na dau veitaba. Rawa ni tabaka mada na waiwai ya. O, tabaka mada na vanua koya na dabe tiko na vale ni turaga. E dua na delana me biu kina me 5 na feet. Me yaca maca me qo mo raica. Mai. Tia mai toka vei otela. Taka, kavei na siga, mataka ni siga tarava, kauti au dua na motoka i ke vakadua tale i vale cakacaka. Rai mai kea sa rau vakadua yani suka, e sobu yani vakadua na motoka. Rau druka mada ga, e. Suka yani dua na motoka air condition. Oti ya, sa vinaka. E, bau cakacaka levu toka. E. Tamani cakacaka levu, e? Tamani cakacaka levu. Io. Ia, turaga kei na marama, na italanoa, talanoataka tiko qo, na wekaqu qo, Mano Raisagatali, o koya e dua tale ga na dautaravale. O koya na matai ni, kemuni na matai ni turaga sara ga ni a cakava na plan ni tikotiko, e, na Pacific Harbour, e? Io, ko gone ko tukuna na o Jimmy Aki, ra sa qai mai dabe vata kei na dau droini ni wawa ni yacana Herb Kawainui-Kane. Ni kila na vanua ko tiko kina na vale ni turaga. E ni ona. Turaga qai dabe, ke a vosa qo vei koya. Qo vei ratou na Pacific Harbour Development Limited. Ratou dau biuta na kena delana me levu na feet. Ena ka 17 ni siga ni vula o Epereli, 1977. Sa keirau rogoca, keirau sa gole, sa qai vaqo ko vei au. Tell me what you see. Au raica au na taratara ni vale vaqo, na vuniu vaqo, na kau. Ka toka sa ni raica. Gauna qo. Ko tau va tiko na kei na. Okay. Drawing. Leave. No, no. Turn it this way. Vuniu. E, dina. Lesu tale koya Hawaii. Siga macawa tarava, a lesu tale mai. Kauta mai koya na drawing ni cultural center ko ni raica tu na gauna qo. O, sa dina. Vata na kena cakacaka. E sa dina, ia vei kemuni na turaga kei na marama, na italanoa ni kena tauyavutaki o Pacific Harbour. Se bera tale ni tu o ira na veiotela lelevu na noda Viti, qo e dua tale ga na otela kau tauyavu tale ga mada e liu, tauyavu tale sara ga na turaga qo, Manoa Rasigatale. Dua mada noda cegu lekaleka ena wase ni gauna vakarautaki ni Dua na Bilo. This program is proudly sponsored by Royalty. This program is proudly sponsored by Royalty. Ena wase ni gauna vakarautaki na Dua na Bilo. Ena dau sarava i liu, ni dau saravi na yaloyalo, da saravi Arnold Schwarzenegger, da saravi Rambo, da saravi Van Damme. E? Io, o ira kece ya, e tiko o ira na, o ira era dau so na gauna lai vakaraitaki na kena ivukivuki, kevaka e lutu i ra, se saba na solo vaqo. Io, e dua ko tiko qo i Viti, o koya e cakava duadua sara ga na ka kece. Ke caqera vua na ose, se mani lai laucuma vua na bulumakau, e cakava duadua tiko. Io, eda dau vataroga. Se e levu era dau vataroga. O Manoa Rasigatale, e turaga mada ni vei? Baleta e levu ni kemuni toka na, e dau, e sega sara ni kila ni turaga beka ni vei. Rotuma beka se. E? Sa vinaka. E. Au turaga ni Rewa. Sa dina. Rewa. Ena koro Nabuli. Nabuli mai Rewa. Koro vata e Butadroka. Sa dina. Turaga ni Raikuna. Na koro ni Rewa. Koro lailai toka ga. Io. Ia e levu vinaka, vinaka tiko loma. Io beka. E. E? Sa o Naqasovili. Mai Nalasi. Naqasovili. Rau via taba vata sara beka, e? Taba vata sara. Koya yabaki dua, qase tu e dua na yabaki. Oi. Keitou sa vaqarai koya ni Nalasi tau. Me ki sali ni tu vulagi. Keitou qai mani tini valenibula. Bokasi. Keitou sa taro mai, yali mai, yali mai na koro. Yali mai na koro. Keitou mai taro valenibula. Tukuna o ratou, e yali tale ga mai loma ni valenibula. Sa keitou vakarau sara ga. Keitou vakarau sara ga i tuba, sa qai keitou taro i security. I tau, o qase o Vili. Oi qo. E, qo, davo tu qo, dua na davodavo, e? Dua na davodavo makawa, e, davo tu. Wawa lori toka kina, lokini toka kina, wawa lori toka o koya. Wawa lori kei Gonzalo. Sa keitou lomani koya. Wawa ni tau, keitou qai lesu tale mai. Ke ka keitou qai lesu mai na macawa mai qo. Na tauvimate tiko. Na tauvimate tiko. A vaqo mai na qase ni Rewa qo. Parai. E bacala na duruqu, e teri baca na gusuqu. Toka yani. Io, kena au vakamuri toka mai na nomuni porokaramu, e. Au dau vakasarava tu dua na ka na noqu dau via vakameni boy vakai kemuni, e. Io, au sa qai raica mai, io, au kaya mada, kevaka au na qai lai vakamuria na nomuni porokaramu, meu vakameni boy, kila na ka ra dau cakava tu, meu one man army taki tu ga, e. Ia sa na via duidui vakalailai. Au rawa niu na vakamuria na ka o ni cakava. Sa na duidui wale ga baleta ni kemuni ni buniga vinaka tu mai, e, me yacova mada mai ko ni se buniga. Ko qo ni se bera mada ni yacova na yabaki qori. Sa yali qo. Kere vinaka cake ni vaqo. Ia, a rawa ni talanoataka mada. Qo, baleta keimami, au vakabauta se rogoci ga vua na itukuni, na italanoa, na nodra veisokiyaki o ira na noda qase. Sa qai matai ni, kena imatai sara ga o kemuni mai na gauna vou oqo, mo ni qai kauta na waqa vakaviti, mo ni wavokiti i vuravura, me vakaraitaka, me vakaidinadina vei keda na lewe i Viti na nodra dausoko o ira na noda qase. Oi, sa vinaka na tukutuku ni soqo, tukutuku dredre toka. Tukutuku vakadomobula. Io. Tukutuku lasa tale ga. Sa dina. Ni keitou toso mada ga i ke, na qo na 2010. 2010, keitou mai 16 na bole. Na gole. Rua na kena marama. Dua vakawati, dua sega. Keitou sokota e 10,000 nautical miles ena loma ni tolu na vula. Vakayagataki ga kina na uli, matanisiga, kalokalo, vata na ka ga tu mai liu lala, vata na ka wasawasa ga. Sa dina. Ia, vakalawa ni soko i vuravura, e donu me kauti kina na ijini. Na ijini cava lalai. Ni malala na leqa, e? A sega ni soko. Ni bera mada ya, keitou vaqara se o cei kena dau na ka qo. Sega sara ni kunei e Viti. Sa yali ni makawa, e? Sa yali, io. Au, Colin Phillip, koya na dau ni lala, vata i Smith. Rua ni rua sa rua yali ruarua, e. Ni vosota. E vei tarabi sara vei. Keitou qo, keitou na le tolu qo keitou a lako vaka i Viti. Dua ko keitou lomaleqataka sara vakalevu na kena veitosoyaki, o Letila Mitchell. Ni sa Hibiscus makawa. Koya vata, koya vunivola ni neitou komiti, e au ga Colin vata kei koya. Soko qo, au vola tiko na kena ivola. Sa oti ka vica na siga na tosoko tiko. Ra qai kila ni vola tiko dua na ivola. Sa Colin Phillip. Au cakava tiko. I'm just writing a book on this. Sa moka, a toka vinaka qori. Yeah. Somebody has to do it. Tukuni tu ni gauna, e? Tukuni ni gauna. Ia sa oti tu qo na ivola. Rauta ni 86,000 na vosa. O Viti. O valagi tale ga. Sa dina. 184 na pages na drau ni veva. Vata kei na iyaloyalo. Ka dua na raica toka qo. Ia, sa mani keitou cakava sa mani oti qo na iyaloyalo. Koya dei tu beka na gauna lekaleka qo sa na tapu. Sa dina. Na yacana Uta ni Yalo, Uta ni Yalo Maiden Voyage. Dua na vakatataro, baleta ni levu vei keimami dau rogoca tu ga na nodra dau soko na qase. Ni vakaraitaka tiko qori ni vakayagataka sara ga na nodra iwalewale ni soko, na kena laurai ga na kalokalo, na vula, na kena, na cagi, na veivanua ni veikosa kina. A rawa ni vakamatatataka wale ga na mataqali sokosoko ni vakayagataki na mataqali iwalewale ni soko ra cakava na qase. Sa dina, ni da veitalanoa tiko vaqo vaka e dredre. Rawarawa. Rawarawa sara. Rawarawa sara, e? Rawarawa sara. Baleta ni sa da biu ga ni wai ciri. Ka sa qai saga ga iko, iko tiko ga na wai. Wasawasa. Kevaka sa mani biu toka ki loma na nomu kabasi. Vaka ni kemu lako kemu kabasi vei tiko. Kevaka sega, sega ni rawa ni o soko. Na lawa, e? Vakacava na nomuni tekivu ni ke, na veivanua eso ni sokota yani, na veimatanitu eso ni bera ni qai yaco tale mai noda Viti? Niusiladi, keitou gole ke i Niusiladi. Vitu ga na siga keitou sa butuki Niusiladi. Sa dina. Io, oti e Niusiladi? Niusiladi keitou sa qai lako kea i Raivavae. Raivavae, oti ya sa qai lako i Moorea, Raʻiātea, Tahiti. Rarotonga, sa qai Toga, Samoa, Samoa Toga, sa qai Toga i Viti. Sa dina. Dua tale mada na noda cegu lekaleka ena wase ni gauna vakarautaki na Dua na Bilo. Da vakavinavinaka vakalevu vei Royalty ena vuku ni nona veitokoni kei na rawa ni mai saravi rawa tiko na porokaramu qo. This program is proudly sponsored by Royalty. This program is proudly sponsored by Royalty. Tomani tale na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Dua na Bilo. Vakavinavinaka vei Royalty ena kena mai rogoci rawa tiko na nona italanoa na turaga oqo. Se da kila ni man boy ni noda Viti. O, dua na ka au se bera au guilecava mo na taroga vei koya na turaga oqo. Ni sa yabaki vica mada se? Au sa yabaki 77. Yabaki 77, ke mada o. Sa dina. 77 ga o koya, 78 o Vili mai Nalasi, e? E? Sa dina. Io, qo na noqu taro qo, e? Io, io. Me vaka ni o keimami qo, dina ni keimami qai mai tu na tabana ni veiqaravi qo. Qo e dua tale ga dau vakamuri kemuni, kemuni se kala mai, sa dau saravi kemuni toka mai, e. Qai qo vaka me dua na, keimami dau tadra tu me vakai kemuni. Ia qo keimami sa mai dabe qo, ni liu, ni dabe tiko kemuni, ni se vakataroga tiko qo, ni sa mai vakatarogi tale. Qai dua tale na gauna au sa na dabe tale keri, dua tale sa na vakatarogi au. Au, dua na ka na noqu dau taleitaka toka na sarava na nomuni porokaramu. Au sega ni macala na veivanua ni gole kina, kila, da kila vinaka me vaka au sa vakamacalataka. O ratou o Rambo, o Chuck Norris, o cei soti. Ni so na ivukivuki ratou na cakava, e tiko tale eso ko ra bulibuli vata me ra cakava na ivukivuki ya. Au dau lai rogoca vakalailai na italanoa keirau veitalanoa tiko vata kei dua o Sairusi. E, Sairusi, au nanuma voleka tale o kaya o Sairusi na Bogibogi. Ia. Ni dau talanoataka tiko na levu ni vanua nomudrau dau veitaba tiko, e? Ko nomudrau, e dua na ka lasa vei au ko tukuna o koya ni drau lako, no kemudrau, drau sa tukuna sara mo lai vesuka dua na bulumakau. Sa lako ni vaqo, sa drau sa sega ni vesuka rawa, drau sa qai tini na logaota. Ia drau sa lako yani, drau lai seota dua na vanua qori. O rau ni talanoataka mada ga eso na, dina ni qai me vaka i vili mai na lasi, e? Baca wale toka na duruna, e? Io, qo se kaukaua vinaka toka. Io. Eso na mataqali vukivuki, so na lutu, so na veivanua ni cabeta, na vanua ni surova, na qalova. So na vakacalaka e yaco kina, e, so na, se kila, e lasa toka na vakananuma, e. E lasa toka na vakananuma, e lasa tale ga na rogoca. Baleta ni ka qori ka dina. E vata na ka qo, o Serusi. Keirau sa bau sota vakavinaka. Ni o koya cakava na ka kece, veitaba, cakava tale na kena gacagaca tale eso. Ia. E vica na italanoa lasa meu talanoataka. Dua. Talanoa dina. Ia. Keirau lai saga qo, keirau sa lai veitaba mada i ra vaka na qio, vaka na qio. Ia, wai ga qo. Ka qo 18 na chapter me da veitarogi-taka qai rawa. Oi. Qai rawa ni qai soli vei keda na certificate, qai rawa ni vakadonui mo qai nunusobu. Keirau 14 ga. Sa tukuna sa rauta, rauta, rauta. Rauta. Keirau sa coka ni wai. Keirau coka wai. Keirau gole i wai. Ni vaka ni na raica beka. Coka rawa. Rawa. A lasa na gauna sa siro mai kina, sa cabe mai kina, vaka qo noqu lewe ni vale sa tau lewe. Sa suku, sa vosa yani qo. Sa vosa yani qo. Oi, ka dina. Oi, ka dina. Ia, dua tale. Io, koya ga sa vosa tiko mai. Dua tale na, dua gauna keirau lai kabata kina ulunivanua o Tova. Ko vei nodratou ulunivanua ko ulunivanua Vatovo. Io, ko vaka na Dua ni kakana kina. Io. Ko sa siro oti mai, sa oti mai. Cake, so sa siro oti mai. Au dara tiko noqu sala. Qai dua na vu ni balabala levu tiko qo, tarai ni vaqo qai ramusu, qai soso soso mai. Qo koya ka cakava koya. E civi au tale mai me vukei au, sa vukei au kina blari. Mo tabaki au. Dua ya, dua tale mai waya, waya, waya levu. Io. Ko keirau lai vaqara me. A sara qo ko vei au. Vei kevaka sa lutu, sa rika na me i wai. Sa rika na me i wai, au tale ga wai. Sara qo koya. Sa dina. A? Wai tale ga, sa vavia, sa iko tale ga wai. Oi, lele. So na ka lasa, keirau so na ka lasa. Ia bau vaka sara ga ya. Tiko sara ga vakavinaka na yagomu, na yalomu. Qai o rawata. Vakacava ko na, e levu na veivanua mada ga qo, ko vaka ni a vakaraitaka tiko vei au. Au se bera madua niu lesuva mai. Ko na veidelana qo mai Nakauvadra, e? E na ulunivanua levu taucoko e Viti sa butuka mai. Sa dina. Sega ni dua tale qo. Ko na kena tiko mai Taveuni. Taveuni. Taveuni se kabata na 19, 90, 1990. Ka sega ni lala kaya. Sa dina. Ko a takosova na Sigatokarivu ka 14 mo yaco i noqu, i Nabututau. Se bera gauna sara. Takosova ka 14 ni 1990 ya. Oti ya mai ya kena siga Vakarauwai vakadua sara Taveuni. Kabata ulu qalo. Vakacava na, au dau rogo italanoa tiko vei Sairusi, e? Na veivanua eso drau lako kina. Io. Ni drau lako ga ni dua na vanua vaqo. O ke tiko na ratou na ka, dua na koli drau dau kauta wavoki tiko. E? Vanua kece ga drau lako kina drau kauta tiko na koli qo. Ia na koli qo, koya vakayalo tu e. Oi. Ke dau lomani sara vakalevu e vanua Kentucky. Qo na italanoa qo, talanoa ni dua na koli qo, sega ni mai koli ka dina. Talanoa ni dua na koli. Oi. Sa gole tiko ko rau na veiwatini qo rau tiko. Mani tukuna o yalewa. Yalewa, keu sa mate, e kauta na koli qo, vaqara e dua na talatala lotu Wesele me rawa ni lai cakava na nona lotu. Sa vinaka. Qai sara koya. Mate sara o yalewa, a qai vo tiko o tagane. Yalewa o tagane. Rai na koya vaqo vua na dua na valenilotu. Isa, kerea kevaka rawa ni cakava na lotu ni veibulu. O, sega, sega, sega. Sega ni dau kemudou cakava i ke na lotu ni veibulu ni manumanu. Ko ni sa qai yawa sara. Ia. Ko sa qo koya. O, sa vinaka. Toso tale koya dua na lotu tagitagi. O, sega, sega. Vaqara tale e dua. Ke sega ni dau caka kina na veibulu vei ira koli. Rai sara vaqo, raica e dua na lotu Wesele, ratou caka soqo tiko na siga tarava. Dua na banner tu vaqo. Vei na lotu qo vinakata 10,000 na dola me rawa kina ni cava na ka ko ra vinakata. Dua ko na tagane qo vola sara $10,000. Isa, yalo vinaka, rawa ga ni o dubuluta na koli. Sega, sega. Vaqara na koli. Dua na valenibula se dua na valenilotu. Valenilotu qo e sega ni dau caka kina na veibulu vua na manumanu, caka ga kina na tamata. Se vavei qori. Raica koya, 10,000. Au sega ni tukuna kina vei na lotu se na koli. Matamata ilavo, e. Sa na mai cava toka i kea na noda veitalanoa ena macawa oqo, ena wase ni gauna vakarautaki na Dua na Bilo. Io, namaka tiko na kena na tavoci na ivola oqo me baleta na cava? Na Utu ni Yalo, Utu ni Yalo Maiden Voyage. A? Na italanoa ni Utu ni Yalo, na kena ivola, vola tiko oqo na qase oqo Manoa. Qai nanamaki tiko mai na gauna ena qai tavoci tale kina. Sa na cava toka i kea na noda veitalanoa ena macawa oqo. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka. Isa. Io, sa vinaka, ni bula vinaka. Qo keirau tu sara tu ga qo na loma ni tau.